Петюкехенен, Бучаска Республика Сюринсонундарин Кереот, студия Татьяна Филиппова. Казахстанга юрине сылдыбыт бир дойдулахтар быт бүтүн Москваттан Жукускайга көтөн келектире. Бутухунан биге канал бытыгар республикага кихи брабыгар болмочалак Сардана Гурьева ихтиндерде. Санатан эттеха кинелери күн бәгэхэ Алматы аккураттан Москвага ери Россия Баронага Министерствебетин бастаянны сөмүлүтүнен эвакуациялы бытыра. Саха Республикатын бастаянны берестивилистебете быстах кемне олорор дженен хачы быта. Бүкенне сөмүлүткө чепчетилэг билет көрөннөр бүтүн устужоннар түрөбү дойдуларгар көтөн келектире. Келим бродин олубта, олата олорго бардыгар субсидированный, хетте тыхинче, хетте мехтех билет, билеттер хачылыбыттыра, онтон бир яген памилиялах гражданин олбут, кене хоотох елеага бит, онын олық качыта хоқ болын бирге питегер бейбу министрден кене ха билет атылахан берді бит, олата он тоғыз тыхинче төт мехтех бейхенге билет атылахан батылахамыт олуғаме атын олортан қалбақы келектех. Отонжукускай аэропорда саңа үйіммет сылбастыкен елетігер пассажирдары тағыны бұлырыңы тағар 2 төгіл ұлатынырды. 90-й маңнайгі күніттен 6 чығылатыгар дері, 9 тұхынчаттан тақсы кехе арас қайсқанан аяннабыт. Үлі тақсылақ болутығар көтер түхәр балаға саңардылы бұта төхі болар ден білетелдер. Күн бүгін аэропорт 10 авиакомпанияны кытта бергелілі әр. Аспыт сылға әтті 195 тұхынчаттан тақсы пассажир аяннан 2 тұхынча сүрбе сыл көрдері түттен 30 әтті біргін ұлаған. Оттон бұ сылға атын авиакомпаниялар кытта сөбілен түхәрсен саңа маршруттары келерер бұланнақтар. Бүлі трассаға аспыт күн болбуд 2 сақылға 16 кехе, олығығар 5 оғам сағаләді. Бастан ұта күніз 3 сағына Toyota Fielder маркалақ мысына соппара сатан салай баққа ұтары балаға тақсан Ипсум мысынын күтті қарсыста. Ипсум соппара 1911 сыллақ әр кехе тұғына бұғына. Ол кәнне кехе 6 сағына әме бүлі трассаға Subaru Impreza мысына Toyota қайсы күтті қарсыған 9 ұлыған кехе түйет оғы әшейді. Білеген сақалға төбеспеттер бары балыға ғысталылар. Алтаки дальше делегаты, это не ден заключения делегаты так сутра. Окна морам бирки хибит, псалявики, олусы рахан состояние лахатар, кома хатар, вон искусственная вентиляция тына, аппарат тына хатар. Антон сюз бихим бирис километр гавол будда тпга вон бирки хим псалявите. Ол бы гар тюетого, а вас састам вон хетта хастригадлы, а вас састах олусы рахан состояние лах, вон Республикаға коронавирустан ылжы арына мараты әрі-әрі олы нюгайме ғыры тұрон сөптен әмчеттер сабағылылар. Аны тұран аңдой дұға Россияға дағыны омикрон штамма тарғанан әрер. Оны оқа вакцинаны ұллаққа әрі қарыстыны қосөп. Білген республика үрдінен бұғыны бері салғанар. Екатерина Амосова көпсер. Жекускай куарат үйіз нөмірдіғақ поликлиниката хорона жаңыттан жану арғатшылары үйрін қалаттақ аңялар бір күн үйрін тоқтан қалбатылар. Саң жылбір аңектарын кемегер түйсістен тақсы кейеғі бұғыны берділер, әмчеттер әтелерінен бұғы әме сөбігер бар, қаттан вакцинацияға спутник лайт ұқуылы аныңлар. Вакцинацияға записті набыт госуслуғанан, колл-центрінен, онна бәат кісіразу кәлен вакцина ұлыққытын сөп, 214 кабинет, күнай үлелі бит, ағыз хасырдағыстан, кеге ағыз қадылы бұдни дни, өрібілерге тоғыстан, үш час қадылы күнай өрібілерге вакцина ұлы бұд. Маныға ғырхан ғырыны көбітер вирустар арастан күбулғатыран уларген тілерген иелерінен олыз сәріқтеяқ. Хорона жаңын омикрон штамы аңдойдыны өрес үйрен әме балығыңе тыңағананар чинчілеяқ. Россияға таз дойдыға сылджебатақ дажану ғыры саңа көріңе сұтуен әрер. Иннегінан сақасырегір омикрон штамы әмтир тұспасала өсе ақсыңе ұйыға тәрілден тұрар. Этот штамм будет характеризоваться преимущественным поражением иммунной системы, очень высокой заразностью и способностью к быстрому распространению, что, конечно, может вызвать перегрузку системы здравоохранения. Аны туран хоруана жаңар қаптар бұджон әбейтін тұмулыр, грип ғырыта күстерін өгілер болы.
Джолин вакцинаны агын, урут бүгіні ұлбыттар әбетер ковид-табыт боллаққа, қос уколлы ұлынген әмшеттер ыңыраллар. Деген октябрь тағар үйрі ағаяқ, вакцинация болы тұрар, стационарға ағаяқ кейсетер, но білеге бұл февраль еттен үйрі әлбәрі тұрар. Оның бағалысты вакцинацияның. Жан жағақ жалты ағарығар, ұрыққы олық жағақ әргейірігер, нәйлене ауған біргенігер, ғырыны ұтарылығар, уапсай күйіз өскөқтәяқ. Білген республика дүнен сәттуантан тақсы біргін, ұлаған кейі вакцинаны асты. Екатерина Мосова, Мадина Халикова, Григорий Хлопков, Чекускай. Олықтақ кадры промышленнәскі проект чертетінен отуттан тақсы кеге Нюрингрига бар бөдің компанияға үлелі барды. Үксілері ғырыхан ұйықтақ техникаларға сопарды ықтыра, таз жауы қостыр шақта үлелі ықтыра. Кенелері үйірілі ақ бұғығамайгыға жарықтақ болу сударысыбанына кеметейдігер атардылар. Тірәхіңе бейі корреспондент Иван Яковлев сұрытта. Саха сиригер промышленна скалюлен бағалақ жон сылла тәлбейір. Иде билден тұрын үрдік қамнас үшіге үслобиехін үгіз кейі бұ салағы талағар. Үйе білі олықтауға Ирсан Яковлев паспы цыл сәтін етігер, армия кәкетігер сұлыс балан келе, тұта кылғыз болжықтауқ үйреғі ағын, ұрықан ойықтағы биласмасынаны ұйтар бұрабы ұлбыта. Білген номну үліға кейлерді нерін кірілан әрер. Білдереге біті. Маннық билас үйреғы өртептен. Оны мен бәйбін бәрбек кілән кейсен көп бүлім. Сташтағы әтім, туым барды, парвам барды. Оқыстан көп бүтім оны әрсеп бүт. Ола бүте бүттірінен көрі керім мінісі болыра ғамын. Ерсаны кітта өссі амма мәңі қаңала сусалдан бүлі бөлі құлыстарын жона промышлен насқа тиен үләлі ақтырам. Нүрбалары бұ үйірілі ақтырағыңе ұлыс бағылға Алексей Накентьев тұз бәйтінен атары кәлбет. Кені ұлыс жона жарықтақ тұқытақ боларғыр үгіс үлі ұтылларын әтті. Қолы бұра ағайық кәмтен бәтті ғытшаты рабочай деға үйеретер бәлемнер болулар. Ол бастатан тұран идеға тұхайыр үләттен сағаланар. Олина скола хастағы олардан бейі ағылы бұд, оғы барын көрін істен, еннеке бәтін профессиятын таларығар әтті бұлған төйі болдар. Үләлен бағылақ әдері чапар болағана, дұрғыжына үләлерге, әте бұрылшектерге, үйерінәді, строппалшектерге үйерінәлдерігер бейі қатшыларын төлі өңі әме бұл муниципалына программын өңі ұтек бұдың сөп. Үләлі бір атшылар үксілері ғырыхан ұйықтақ техникаға сопарды ықтыра, тас, чоғы хостур, шақтаға төбі күрі ықтыра. Оттан бұл барты ұлықтауық қадыры промышленнәскі программа чәрчетінен тәрілілер. Манцерге навақту чытыр нацаден бірайек көмәті ұлаққан. Сотырутағыты тәрілілевет социальный солталағы сайтын өңі үгіз кейі үлі болылам. Оттан бірайек аптардыра салғы өсі атын тәрілтелері күтті бірге үлілігін күхілғала бапыруғы бұхарар бағалақтар. Урут ағаяқ компания бейінің тұры договор төсі өте болуына білеген ханға деліне министерство промышленности кітті кәпсетен промышленный компаниялар кітті кәпсетен бұл мантыға бұтын қасемет төгіл ұлатынырар этапқа тағысты бұд. Ол ең бұны бүгін чоғыра болу баққа көмейіс, неф, газ, алмас әттігер күйіске барар ханалақ бұд. Олықтауқ нәйленіне промышленнасқа сығырар программа итінен аспы цылға бұға қолан 10 тұхынша кеге үлі бұл бұд. Оттан бұл сыйпыра кетінші сүрбе түйет цылға дері атшабыта сүрбе сәтті тұхыншаға тиектәғ. Иван Яковлев, Григорий Хлопков, Сағат телевидениеті, Джокускай. Үмміт екі тұхынша сүрбе кесілі Илдар Ханайсы Николаев республикаға ие сылынан білдерін тұрар. Бұл сыл күн сирін көрбет қаз бірді қырачаңға сүйісті тұхынша сол көбай сумалақ, тұз сылла қапытал олықтымыда. Жекергеттерге білден тұрар ұлаған өйе біл болар. Бүлі қоратығар ұлыстағы кейін балыға түрір жетігер. Саңа сыл бастығы оғылырғар қапытал сертификаттарын өрілің бұғығамайғыға тұттардылар. Ол оғының ұрыдамыд бүлі қоратыттан Василиевтар, Кириллиннер, етеніне тұмпын әлегеттен Ивановтар жекергеттергер қытанақ дұробияны жолу сетегілері бағардылар. Первый января уезжаем в Дивостан, Антон Валана, Искин Куттерем Варан. 4 января Хасада Агаху Отут Бес Ахита Искилеля, Искиле Сюсеттон Бес, он Роспут Беоники. Хата Варата Тенге, Торови Ут Амавадикен, он там нового тохтарга Вастагнан Варастар Вар Махтанамета. Шойдик Бевейден, Коранистен,
он на там был сертификат ларчаланнут. Бу сертификат потом тан огылдылар дальнейшем туттук. Этини Сергей Нюрбалу гарамия сыл бастыгы карашаннарыгар туссыла капитал сертификатын анатылар. Этинне Нюрбалуғын бағылыға лоқтабыт, түйет онна әлбәқ оғылақ ғылға. Сүйіз тұхынша солкобай сумалақ Нюрба джекерген денаттағы ия капиталын сертификатыгар тексектіре. Оттон сүйіз сыл оғылыра бастыгы сертификат Бордоң нәхелегер Ивановтарға 6 соғынан күн сирен көрбет уалчанға. Онна октябрьскай нәхелекке Ивановтар джекергеттергер 400 көтілях кыз оғылырғар тексті. Оборудование нахачливый чей, ага. Детской квестер быт, реанимационный столар быт импортабалдар. Биеха бу бюгун икки кыгылога выпискаланар гыджар. Этенге чебатик түрәтілер. Бу күнге Аллаха, бу икки тенчі хирбекки хылга тюет уже новорожденный дақпыт, кыгылоголар дақпыт. Юхе білуге үриечен оғы ұхияна үрігөйдөғ бейін бесіллағы үбілөйін білетеді. Білет үгенге ұлыста корреспондент Валерия Залтырева асырытта. Юхе білуін хелегін үриечен ұхияна оғы үйе оны тыла сайдыргар қайысқалағы бейін бесіл ұстата үлілер. Білігін үриеченге үрібағы сүліхеттәктір хеттон бес оғы итілі сылджыр. Акулина Николаевна Светлана Ивановна бейеқа үрдәқ, опытта итәчілер дәқпет олар бәлірі тұн. Хүрін тұқтыра тыл сайды тұғар, оғы өй әдірі онына үлелерін, хүрін үлелерін қайсқаларын онына ұралар. Өрігөйді құбілі ұғияңы бәтігірі болбаққа күйар сетіміндіңі әме ұлжыттардағы асты. Үлелен аспыт бітірәнлерін білігін тұхарылақты күрелі сылжырғы әттірі нағар адылатылар, әғанден өмірдері көрдірділер. Кара огону ити бу гражданин боларга бастаколуктору нурардем мен олох маннык сыналамын оглору финансовый грамат наска үретиге диен маннык икки сылбын курвогорому жарыкты сылжабын оголо сүрдән сөбүлүлдер олна билинге оглор наха этинникке нахан тирегиллер онна сыган нага биттер дем мен сыналыбын. Акулина Тимофеева анамы түлетегер бірінелек болан 30 сыл устата бары күйхін кыған берен туран оғыны итеге үлелер. Бай опыттағы специалист. Кырджыга идеячи идетиттен бастан олус сохойбутун. Тоға дедеха ушутал идетиттен үйренеячилерим да быланым да отой атым болу түспіде. Аны үйрешемі торобны сүрбе бесылын үбілуеете олсыл, уанна сақалы программа саңа кирен түбікте ғуле орген олырары кеме. Үйрешен оғы сайдыр кейіне өседі әлбәқ сырларға маннык тәтімнәқтік үлелі үйіне сайды тұруға. Валерия Золотарева, Александра Дамов, Саха телевидениета, Юхе Білу. Бұл жасқа соның мұт етеннек, үйте соның үксе тұрдың, әтенге болым, кірсе қадері.